Nah, Mang Usup, kami ni dak, wong awam lah kato lah, masih budak, kurang pengetahuan. Ngapo antu di tempat kito ni macem-macem namonyo dibandingke di barat sano? Di barat pokoknyo antu kito ni ado apo, pocong, ado apo namo itu, kuntilanak, ado antu pukang, antu banyu. Itu siapo yang ngenjuk namonyo itu, Mang Usup? Antu itu manusio. Ye, kematiannyo 7 hari dio ngantu. Sebatas 7 hari. Tigo? Kelepas 3 sampai 7 dio ngantu. Ngantu. Nah, kapan lepas dari ngantu, dio jadi jin. Jin. Yo. Jadi antu dulu dasarnyo. 7 hari dio bepikir nak balik. Yang ninggalkan harto kekayaannyo banyak, yang ninggalkan bini cantik, yang ninggalkan anak masih kecil. Iyo. Dio pasti tepikir untuk balik. Itulah disebut antu. Posisi dio masih make pocong. Nah, antu pocong galo berarti namonyo. Dio pocong galo dio lagi 7 hari. Bukan King Kong. Nah, mak mano pacak jadi wewe gombel, antu banyu, antu pukang? Itu lain lagi judulnyo. Judulnyo kapan dio lah sudah, dio lah selesai itu jadi antu 7 hari, baru selanjutnyo dio sampai 40, 100, dio jadi jin. Jin. Nah, di situlah dio benaung jadi bembe gombel segalo macam. Kalu dio benaung dengan jin kafir, keramat segalo macam. Oh, tergantung kejuruannyo itu. Iyo, kejuruan dio. Kalu dio begantung dengan pesugihan, dio jadi mama gombel segalo macam dio. Oh. Ngembek pesugihan dengan jin kafir. Bukan. Jin kafir itu yang bukan Islam, yang keramat-keramat. Berarti bebe gombel. Iyo, itulah dio bebe gombel, tuyul segalo macam, babi ngepet. Genderuwo. Itu istilahnyo bae, genderuwo. Itu segalonyo dari jin. Oh, dari jin itu, eh? Iyo, kareno posisinyo dio ngembek jalur itu, dio balik ke jalur dio masing-masing. Oh, ya sudah. Kenapo Tuhan ngatoke, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in"? Kau nyembah dengan aku dan bermohon dengan aku. Itu kato Tuhan, bukan bermohon dengan keramat, bukan bermohon dengan jin. Itulah dio jadi jin, bembe gombel segalo macam, babi ngepet segalo macam itu.